צו משנה קודש אוהב צדקה. ה' אדמו"ר הזקן בליקוטי תורה, זה בתחילתו, מה שכתוב, היו הדברים האלו אשר אנכי מצווך היום, שזה טוב על כל יום, היום זה היום ממש. אז כי בכל יום, ווי שטייט רש"י ברענגט אראפ, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים, דערפאר קען דער פסוק זאגן, אשר אנכי מצווך היום, זאגט דער פסוק היום, היינט ממש, ווייל א איד דארף טאקע מקיים זיין תורה ומצוות, הדברים האלה אין אזא מין אופן ווי דאס איז היינט, דער אייבערשטער קומט היינט און זאגט דיר היום, ממש היינט ס'איז א נייע מצוה, ס'איז א נייע ווארט, האסט קיינמאל נישט געטאן די מצוה פריער, אזא חיות האסטו אין דעם, כאילו ווי דער אייבערשטער קומט היינט צום טאג און דער אייבערשטער גיט אונז א נייע א תורה היינט ממש, חדשים. דערפאר זאגט דער אלטער רבי אזוי. שבכדי להביא לזה שבכל יום יהיו בעיניך כחדשים אלא על ידי ההתבוננות בפסוק זה גופא. אין דער פסוק אליין, אז מ'איז מתבונן אינעם פשט פון דעם פסוק, דאס אליין גיט דעם חיות אז תורה און מצוות זאל זיין אין אזא מין אופן אז דאס איז א נייע זאך, מיט אזא חיות כאילו דאס איז א נייע זאך. וואס די התבוננות? היו הדברים האלה אשר אנכי מצווך היום. דאס הייסט מ'איז מתבונן אין וואס באשטייט תורה און מצוות, אז תורה און מצוות באשטייט אין דעם וואס אנכי מצווך, דער ענין פון אנכי מצווך. התהוות כל העולמות היא ממידת המלכות, גיט א קוק, דער אייבערשטער האט באשאפן וועלטן אן א סוף, די גמרא רעדט אז ס'איז דא מלאכים, א סתירה, איין פסוק זאגט ולגדודיו אין מספר, א צווייטן פסוק זאגט אלף אלפים ריבי רבבין ישמשוני. ענטפערט די גמרא אז מספר גדוד אחד איז אלף אלפים, אבער לגדודיו אין מספר, פסוק זאגט לגדודיו אין מספר, אז ס'דא מלאכים אן א סוף, על דרך זה שטייט עפעס ס'איז דא עולמות אן א סוף, נ' אלפים יובלות, גאנצענע מעשה, און דאס אלץ נעמט זיך פון א הארה פון דאס וואס דער אייבערשטער איז א מלך, מיטן משל שטייט אז דער אייבערשטער האט באשאפן אלע עולמות מיט איין ווארט, איין דיבור. היינט וואס איז דער ערך פון א דיבור פון א מענטשן וואס ער רעדט איין איין מאל א דיבור? אלע עולמות וואס דער אייבערשטער האט באשאפן האט עס דעם ערך פון א דיבור לגבי דעם מענטשן. דער מענטש קען רעדן אן א סוף. דערנאך לגבי מחשבה, דער מענטש קען טראכטן, איז דאך א ווארט גארנישט. לגבי די כוחות הנפש, דארט איז בכלל נישט דא קיין אותיות. א מענטש קען גיין טיפער און טיפער אין זיך, האט בכלל נישט קיין שייכות צו אותיות. פון דעם באשטייט די גאנ אלע עולמות נעמען זיך פון איין ווארט וואס דער אייבערשטער האט געזאגט. בי' נברא עולם הבא, בה' נברא עולם הזה. איז קומט אויס אז נישט נאר די עולמות זענען נתהווה געווארן פון דעם, אפילו די שכר מצוות וואס מען האט אין גן עדן, דארטן איז א שכר א מורא'דיגער, אז מען קען מקיים זיין מצוות מיט אזא מין געשמאק נאר צוליב די שכר וואס מען וועט האבן. ס'איז פאראן אזא שיטה צו מקיים זיין תורה ומצוות צוליב די קבלת השכר. אסאך אידן טראכטן וועגן דעם. מ'האלט זיך אפ פון אן עבירה צוליב יראת העונש. און מען טוט א מצוה צוליבן שכר. חסידות איז מסביר דאס איז גאר די ערשטע מדריגה פון עבודת השם, דאס איז נישט די תכלית העבודה. אבער און וואס איז די גאנצע שכר? עס איז כדאי, עס איז כדאי אפלאזן א לעבן דא אין עולם הזה, אזוי ווי שטייט אז מוטב דלי דיינא ולית ליה לעלמא דאתי, אז איין שטייט אין ליקוטי תורה אמאל איין מינוט, איין רגע וואס מען האט אין עולם הבא, יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי עולם הזה. איז די פשט, א איד קען לעבן דא אין עולם הזה, זאגט דער אלטער רבי א לשון אלף שנה, און הנאה האבן אלע כל די אלע הנאות אן א סוף, וואס מען קען נאר פאנטאזירען, פארשטעלן, קומט עס נישט צו איין מינוט פון דעם תענוג וואס מען האט אין אלוקות למעלה. די גאנצע תענוג וואס איז דא פאראן אין דער וועלט איז די פסולת, ממש פסולת, באין ערוך לגבי אלוקות, לגבי די אמת'ע תענוג וואס איז פאראן אין אלוקות. עס טראכט מען זיך אריין, נישט נאר די עולמות איז דאס גארנישט, אפילו די שכר וואס אלע עניינים פון עולמות, אפילו גן עדן איז אויכעט נכלל אין עולמות, אפילו גן עדן, אלוקות וואס לייכט אין גן עדן, ס'איז אלוקות, ס'איז גוט, ס'איז געשמאק, ס'איז ליכטיג, און דאס איז נאר א הארה בלבד, הארה מיינט ס'נעמט גארנישט פון, אזוי ווי א מענטש קוקט אין שפיגל, דארף נישט קוקן, אבער בשעת ער שטייט פאר א שפיגל, עס שפיגלט זיך אפ. דאס פארשטייט מען, עס נעמט עפעס פון מיר, עס נעמט עפעס, עס איז גארנישט, עס איז א הארה בלבד, עס נעמט גארנישט פון זיך, קען שטיין דארטן אלף אלפי שנה און דו ווערסט נישט פארמאטערט פון דעם וואס דא שפיגלט זיך אפ דארט, עס איז גארנישט, עס איז א הארה בלבד. צוריק, מצוות, א איד טוט א מצוה, נעמט ער עצמות ממש, ס'הייסט ער נעמט נישט סתם אזוי, ער נעמט. העכער העכער פון די הארות, העכער און העכער, ס'רעדט זיך אין חסידות, איז דא העכערע מדריגות, העכער און העכער און העכער אן א סוף, דו נעמסט דעם אייבערשטן אליין, אז דו טוסט א מצוה נעמסטו דעם אייבערשטן וואס העכער איז נישט דא, אנכי אשר אנכי מצווך היום. בשעת א איד זאגט די אלטע רבי דארט אין לקוטי תורה אין יציאה ממשפט אין דברים, א איד וועט זיך מתבונן זיין אשר אנכי מצווך היום, פריער דארף מען גוט אריינטראכטן זיך אין וואס הייסט עולמות, וואס איז דער אייבערשטער מהווה געווען עולמות, און נתפעל ווערן פון דעם, דערנאך דערהערן אז עס איז מער נישט ווי א הארה בלבד, ס'איז גארנישט, דערהערן טאקע די הפלאה פון וואס איז העכער פון דעם, און דערהערן אז מ'קען דורך א מצוה נעמען עצמות ממש, איז פון דעם וועסטו טאקע יעדן טאג צוגיין צו קיום המצוות כחדשים ממש, ווייל דאס האנדלט זיך נישט דא וועגן א זאך וואס איז מוגבל, במה דברים אמורים א זאך ווערט אלט, בשעת א זאך דו האסט געטון נעכטן, געטון היינט, אבער וואס האסטו געטון נעכטן? אה יא, א זאך וואס איז מוגבל, א מוגבל'דיגע זאך. האסט געהאט הנאה טאקע, אבער וויפיל הנאה האסטו געהאט? מיט א ברעג, מיט א מאס. איז מארגן? שוין, האב איך שוין געטון נעכטן, ס'איז גאנץ גוט, אבער זאגן אז דאס איז ממש די בעסטע. ווי איז אבער עס אזא מין זאך וואס האט, וואס האט קיין מאס נישט, ס'איז עצמות ממש. פארוואס זאל עס ווערן אלט? עס ווערט נישט אלט, ס'איז נישט דא קיין עבר, נישט דא קיין הווה, נישט דא קיין עתיד, עס איז א ענין אמיתי, א ענין נצחי, עס ווערט נישט אלט. אזוי ווי דער אייבערשטער חס ושלום איז נישט אין גדר הזמן, ס'איז היה הווה ויהיה כי אחד, נאך העכער פון דעם, ס'איז גארנישט דא קיין היה, עס איז נישט קיין הווה, אין שם הוויה רעדט מען, ס'איז אויכעט א שם רעדט מען היה הווה ויהיה, אין עצמות רעדט מען אז ס'איז גארנישט נישט דא, ס'איז דער אייבערשטער אליין, יחיד. איז א איד איז פארבונדן מיט דעם בשעת ער טוט א מצוה, דאס דארף עס ברענגען אז א איד זאל דערהערן אז יעדן טאג איז חדשים ממש, לגבי אונז איז חדשים, דער אייבערשטער דארף, ס'איז דארט נישט דער גאנצער גדר החידוש, אבער אונז וואס געפינען זיך יא אין גדר הזמן, וועלן מיר האבן די פארגעניגן אין תורה און מצוות, וואס דאס איז א זאך וואס איז חדשים ממש. דאס איז דאס דער אלטער רבי מסביר אט דארטן אין לקוטי תורה. אוקיי. התהוות כל העולמות איז מידת המלכות שהיא רק הארה בלבד, על ידי קיום המצוות בעולם הזה הוא המשכת העצמות, זהו אשר אנכי מצווך היום, וואס מיינט אנכי? אנכי מי שאנכי, אט דער וואס נאר איך ווייס ווער איך בין. מען קען זאגן אויף זיך כמה מען קען זאגן אני, אני השם אלוקיכם, אנכי מיינט אט דער וואס נאר איך ווייס ווער איך בין, אנכי מי שאנכי. אמאל האט א חסיד געשריבן אמאל א רמז אויף דעם אין תורה, זאגט אנכי עשו בחוריך, זאגט רשי אנכי מי שאנכי עשו בחוריך, איז דאך אין פשוטו של מקרא הערט מען דעם ווארט, ולכן יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה, האט געזאגט דער רב זאב, רב זאב האט עס געשריבן אמאל אין התאמה, האט געשריבן דער ווארט, לכן יפה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי עולם הבא, כי עולם הבא הוא שנהנין מזיו השכינה, זיו בלבד. על ידי תשובה ומעשים טובים בעולם הזה הוא המשכת העצמות, זהו אשר אנכי מצווך היום היום דווקא, דערפאר שטייט אין פסוק היום דווקא, וואס די ווארט היום ליגט דא נישט נאר די ווארט וואס רש"י זאגט היום חדשים, ליגט דא אויכעט נאך א ווארט היום לעשותם ולמחר לקבל שכרם, דא ליגט די דיוק פון קיום המצוות בעשייה אין היום לגבי עולם הזה, דווקא היינט אין עולם הזה וואס מען קען טון די מצוות בפועל ממש. שכר המצוות שבלמעלה למחר רק זיו, על ידי קיום המצוות בעולם הזה היום לעשותם ממשיכים העצמות. על ידי ההתבוננות בענין דאנכי מצווך היום שעל ידי קיום המצוות היום בעולם הזה נמשך העצמות אנכי, על ידי זה יהיו אצלו המצוות באופן דהיום ווי רש"י ברענגט פון ספרי אז ס'וועט זיין שבכל יום יהיו בעיניו כחדשים ממש. דאכט זיך מיר שטייט אמאל די לשון חדשים, נישט נאר כחדשים נאר חדשים. דער רבי קאכט זיך אמאל, נישט נאר כחדשים נאר חדשים ממש. וממשיך במאמר. דערווייל ווייס מען נישט די שייכות צו דעם פסוק צו יום המשפט, שפעטער וועט מען זען. דא וועט מען גלייך זען. ממשיך במאמר. כל זהו כפי שצריך להיות, זאגט דער אלטער רבי, אזוי וואלט געדארפט זיין, אז א איד'ס תענוג זאל זיין אין תורה ומצוות אין אופן פון חדשים. אבל כשאינו כן, בשעת אבער ס'איז נישט אזוי. והמרירות, פון וואס ווערט מען פון וואס ווערט מען פארכמורעט? פון וואס ווערט מען פארביטערט? והשמחה, פון וואס ווערט מען צופרידן? שלו הם מעניני עולם הזה, פון דעם עולם הזה. בשעת עס גייט גוט אין עולם הזה איז מען צופרידן, בשעת ס'פעלט חס ושלום אין עולם הזה, פון דעם ווערט מען פארכמורעט. אזי הניצוץ אלוקי שבו הוא בגלות בנפשו הבהמית. ער האט אין זיך א ניצוץ אלוקי, א איד האט א נשמה. דער נשמה וויל אלוקות, און וואס וויל ער אין אלוקות? ער וויל ועמך לא חפצתי בארץ, ער וויל דער אייבערשטער אליין, ער וויל טון מצוות מיט שמחה. און יעצט, די נפש הבהמית פארשטעלט אויף דעם, און וואס איז די שמחה? די שמחה ווערט פון ענינים, יא, אוודאי איז מען איז מקיים, דער אלטער רבי רעדט, אוודאי אוודאי איז מען מקיים מצוות, מען איז מקיים מצוות, מען לערנט תורה, אבער וואו ליגט מען? וואו איז די שמחה? וואו איז די מרירות? דאס איז פון עולם הזה. ס'איז אפילו בשעת, אפילו בשעת מען לערנט, וואס איז מען בשמחה באמת? אה, וואס איך ווייס, די געשעפט גייט גוט, דערפאר לערן איך בשמחה. צו אפילו אז מ'איז מקיים תורה ומצוות כאילו, אבער חס ושלום אויב ס'איז נישט ווי עס דארף צו זיין, בין איך נישט ביי זיך. זאגט דער אלטער רבי, דאס איז די פשט הגלות פון השם, דאס דאס אליין באמת איז א גרויסע מדריגה, דער אלטער רבי רעדט, וואס וויל ער פון אונז, וואס מיר זענען דאך פשוטע מענטשן, איך בין גשמיות'דיג, אבער דער אלטער רבי מאנט העכער, א איד דארף שטיין העכער, וואס איז דאך א פסוק אין חומש, אשר אנכי מצוך היום, ער ברענגט דאך א פסוק פון חומש, פשוטו של מקרא. דער אלטער רבי מאנט פון א אידן, א איד דארף זיין שמחה דארף זיין אין יום טוב, נישט סתם עניינים רוחניים, נישט סתם פון דעם וואס איז דא שכר מלמעלה, פון דעם וואס ער קען טון א מצוה און פארבינדט זיך מיטן אייבערשטן. דער אלטער רבי זאגט אז דאס איז כרחל לפני גוזזיה נעלמה, שטייט א שעפסעלע בשעת בשעת מען שניידט אפ די וואל, מען שווייגט. דער אלטער רבי לערנט אין ליקוטי תורה טייטשט אין די היינטיגע פרשה טייטשט מסעי טאקע דער אלטער רבי טייטשט דער אייבערשטער רעדט די עשרה מאמרות מען דארף זיי הערן מען וואלט עס געדארפט הערן דער אייבערשטער באשאפט א וועלט עס גייט א שטורעם דער אייבערשטער רעדט דער אייבערשטער באשאפט א וועלט איז דאך אמאל געווען רבי לייוויק דער רבי'ס טאטע עס קומט באלד כ' מנחם אב דאס איז ווערט זיבעציג יאר פונעם רבינ'ס טאטע'ס הילולא איז דער רבי רבי לייוויק געווען א גרויסער בעל מדריגה ממש. געווען א מקובל ר' לייוויק איז געגאנגען ביינאכט ליל ראש השנה מיט א צווייטן חסיד, רופט זיך אפ דעם צווייטן חסיד ר' לייוויק, שטייט אין חסידות אז ליל ראש השנה איז דא עליית העולמות, און ס'איז דא די גאנצע חיות פון די וועלט איז אזוי פארשלאפן, ס'גייט אלץ גייט למעלה, ווי זעט מען אז די וועלט גייט ווייטער? ס'איז פונקט געווען פאר א געווען א טייכל, ר' לייוויק שטעלט זיך אפ. דו הערסט נישט אז די וואסער שטורעמט אנדערש היינט? דו הערסט נישט? ער זאגט, די גאנצע ארץ גייט אנדערש. דו הערסט נישט די וואסער שטורעמט אנדערש? מיר וואלטן געדארפט עס הערן אין וועלט, איז צדיקים זעען דעם אייבערשטנ'ס דיבור. עשרה מאמרות דארף הערן, דער אייבערשטער שרייט, הער! נאר מיר הערן עס נישט, ווייל די דיבור פונעם אייבערשטן איז נתלבש געווארן אין לבושים און נאך לבושים און נאך לבושים, ביז וואנעט אז מיר הערן עס שוין נישט. הערן עס נישט. ס'איז אזוי ווי די חסידות ברענגט די משל אז דו זעסט א שפראך דו פארשטייסט נישט, דו גייסט אויפן גאס און זעסט כינעזיש, עס מיינט עס גארנישט. מיר זעען דעם וועלט און עס איז כינעזיש, דאס איז דער אייבערשטער'ס ווערטער, נאר מיר פארשטייען עס נישט. איז דער אייבערשטער'ס ווערטער וואלט מען דאס געדארפט הערן, אבער דען ס'איז א מצב פון נעלמה, מען הערט עס נישט. און כרחל לפני גוזזיה, און די קליפות. די גוזזיה נעמען חיות, ס'איז דעם אייבערשטנ'ס חיות, און וואס מאכט מען פון דעם? מען מאכט פון דעם פיתום ורעמסס, פון דעם אייבערשטנ'ס חיות, איז דאס פשט כרחל לפני גוזזיה, דרך זה א איד וואס ער נעמט זיין חיות און ער ווארפט עס אריין אין עולם הזה, אז זיין שמחה, וואס פשט שמחה? שמחה מיינט שמחת החיים, דאס איז דעם לעבן פונעם מענטש, די טייערסטע זאך, און וואו ווארפסטו דאס אריין? אין א ברעקפעסט, אין א לאנטש, אין א סאפער, אין א דאס, אין א יענץ, אין א דברים בטלים, און דאס איז זיין שמחה! ס'איז די פשט אז מען נעמט, דאס איז פשט כרחל לפני גוזזיה נעלמה, און דאס איז דעם יעמאלט די ניצוץ אלוקי, די נשמה, בגלות ושריון אין נפש הבהמית. און אויף דעם זאגט דעם פסוק ועל זה כתיב ציון במשפט תפדה וגומר כדלקמן סעיף. אט דאס זאגט דער אלטער רבי. דער רבי האט א גרויסע שאלה, פרעגט דער רבי אזוי, א מענטש נאר בשעת א איד טוט מצוות מיט אזא מין שמחה וואס חדשים ממש איז כשאינו כן, זאגט דער אלטער רבי, דער אלטער רבי גייט זייער עקסטרעם, דער אלטער רבי זאגט כשאינו כן, אז ביי דיר איז תורה ומצוות נישט קיין חדשים, אזי זאגט דער אלטער רבי, והמרירות שלו און די שמחה שלו איז פון עניינים גשמיים, איז יעמאלט איז בגלות ובשריון ציון במשפט תפדה. ס'קען נישט זיין עפעס אינמיטן, ס'איז נישט חדשים ממש, אבער די שמחה און די מרירות איז נישט פון עולם הזה, ס'איז פון א געשמאקע, א געשמאקע, א געשמאקע לערנען, א געשמאקן דאווענען, ס'איז נישט חדשים, וועסטו זאגן ס'איז חדשים, ס'איז נישט יעדן טאג די זעלבע זאך, עליות וירידות, אבער וואס איז מיין געשמאק? עבודת השם! וועט זאגן אויף אלע עובדי השם אויפן גאס. אז בשעת ביי זיי זיי ליגן נישט אין דעם התבוננות אשר אנכי מצווך היום, איז ביי זיי די תענוג און די מרירות נאר פון עולם הזה? ס'איז דאך געווען דורות פון גאונים און צדיקים, זיי האבן נישט געלעבט אין דער התבוננות זענען פון אנכי מצווך היום, און זאגן אויף זיי חס ושלום אז זיי. אלטער רבי רעדט שארפע ווערטער, און ווער האט דאס געזאגט? מילא היינט קען מען עס נישט זאגן, פארשטיין אבער אבער אמאל, אמאל האט דער אלטער רבי גערעדט אין מאמר באלד 250 יאר צוריק, יעמאלט וואס? געווען פיינע אידן וואס נישט געהאט קיין עולם הזה צו ווערן פון דעם פארכמורעט בכלל. דער רבי רעדט אזעלכע שארפע עצות, און דער רבי וויל פארשטיין פשט, וואס טוט זיך דא? צריך להבין ולכאורה, גם כשהמצוות הם כמין דיוט כמו ישנה בעיניו, ס'איז א דיוט כמו ישנה, ס'איז אזא מין זאך וואס דער אייבערשטער האט גערעדט 2000 3000 יאר צוריק. נו, דער אייבערשטער קען רעדן 3000 יאר צוריק, ס'איז גאנץ געשמאק, ס'קען גיין נאך אין סוף אויכעט. אפשר שיקיים אותם בחיות, ועד שזה קיום התורה ומצוות שלא יהיה אצלו העיקר. מה שכתוב במאמר אבל כשאינו כן כו', דער רבי גייט אזוי כשאינו כן איז נישט חדשים, און די תענוג און די שמחה זיינע איז פון תענוגי עולם הזה, משמע לכאורה כאשר המצוות אינן כחדשים בעיניו, אז ודאי שהמרירות והשמחה שלהם עניינם עולם הזה. דאס איז דער ערשטער שאלה. גם צריך להבין נאך א שאלה, פארוואס זאגט דער אלטער רבי אז בכדי אז מצוות זאלן זיין חדשים ממש, דארף מען אנקומען צו דעם ענין פארשטיין אז די מצוות, יעדן מצוה נעמט מען עצמות ממש, די העכסטע זאך אין חסידות, מען נעמט עצמות, וואס איז נישט גוט, מיר נעמען סובב כל עלמין, נעמען אביסל נידעריגער פון עצמות, אפילו די שכר אין גן עדן איז געוואלדיג, דאס קען פועל'ן אויף א אידן אז ס'איז חדשים ממש, ווייל גן עדן לגבי לגבי אונזער עולם איז כאילו באין ערוך. אזוי ווי שטייט יפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הזה מכל חיי עולם הזה, נו, איז דער שעה אחת, על אחת כמה וכמה נישט קיין שעה אחת, מ'רעדט אלפי שנה, נשמות פון צדיקים געפינען זיך שוין אין גן עדן אלפי שנה, נו, זאל עס נישט זיין גענוג אז עס זאל קענען דא, מ'דארף פארשטיין אז דאס וואס א נשמה האט תענוג אין אלוקות אין גן עדן, דאס איז דאך די שכר פון די מצוה, ס'איז קאנעקטעד צו דעם ענין פון אנכי מצווך, ס'איז נישט דעם רצון העליון ממש, אבער דאס איז דאך דער זיו פון די מצוה, ס'איז שכרן של מצוות, מתן שכרן של מצוות. איז נישט גלאט אז ער א תענוג וואס איז דא נאך דעם, ס'איז נישט נאר אז בשעת מ'וועט קומען אין גן עדן וועט מען זען די אלוקות וואס איז דא אין וועלט, מ'וועט זען די אלוקות וואס איז העכער פון וועלט אויכעט, מ'וועט זען די אלוקות וואס איז פאראן אין קיום התורה ומצוות, און פון דעם וועט מען הנאה האבן, נהנה מזיו השכינה. איז דאס איז נישט גענוג אויף מתבונן זיין אז יעדן טאג זאל מען טון תורה ומצוות מיט א חדשים ממש? דאס איז דאך אויכעט געוואלדיג. אין אנדערע ווערטער דאס קען אויכעט ארויסשלעפן א מענטשן פון זיינע הגבלות. מילא א פרישטאג, נו, ס'איז דאך א סך הכל, אפילו דו וועסט טראכטן אז דו וועסט גיין יעצט און עסן אזויפיל און אזויפיל, דו ביסט הונגעריג טאקע, אבער מיר זאגן דאס איז ממש חדשים, פארשטייסטו אליין אז נאכדעם וואס דו וועסט עסן וועסטו זיין. ווייסט דאך דו ווייסט ווי ס'גייט, ביסט דאך שוין עקספיריענסד אז מען ווערט עקסייטעד און שפעטער איז מען שוין ווערט מען פול, נו, אבער דא רעדט מען אין א זאך א ענין נצחי, א ענין אמיתי, און ס'איז לכאורה דא גענוג אין דעם אז יעדן טאג זאל אויפשטיין און זאגן אה! היינט גיי איך דינען דעם אייבערשטן, מקיים זיין מצוות, וואס דורך דעם וועל איך האבן שכר אין גן עדן, צו דורך דעם וועל איך האבן א פארשטאנד אין אלוקות, זאל זיין חדשים, זאל זיין יעדן טאג ווי א נייע טאג. אז מ'זאל טאקע אריינטראכטן אין דעם. ניין, מילא אז מ'טראכט נישט אריין, נו, מ'טראכט נישט אריין העלפט נישט אויכעט וואס מ'טראכט אריין אין אנכי מצווך. אבער אז מ'טראכט טאקע און מ'לעבט מיט דעם וואס מ'טראכט, וואלט לכאורה געווען גענוג נידריגע מדריגות. דאס איז די צווייטע שאלה. גם צריך להבין מה שכתוב במאמר שבכדי לבוא לבכל יום יהיו בעיניך כחדשים על ידי ההתבוננות בענין דאנכי מצווך היום שעל ידי קיום המצוות בעולם הזה היום המשכת עצמות אנכי שהוא נעלה הרבה יותר משכר המצוות בעולם הבא שהוא רק זיו דלכאורה מכיוון שההנאה והתענוג מזיו השכינה בעולם הבא הוא תענוג גדול ביותר ובפרט שהכוונה בעולם הבא כאן היא לא רק לגן עדן אלא גם לעולם התחי' שהגילוי שיהיה בעולם התחי' הוא נעלה הרבה יותר מהגילוי דגן עדן. ס'רעדט זיך אין חסידות דארטן טאקע זיין די גילוי פון סובב כל עלמין. נישט סתם ממלא כל עלמין. א חיות אלקי וואס איז מלובש אין עולם. ס'וועט זיין די גילוי פון סובב כל עלמין ווי דער אייבערשטער איז העכער פון די גאנצע ענין פון עולמות. אין סוף. הרי גם על ידי ההתבוננות בעילוי דשכר המצוות בעולם הבא יהיה לו חיות גדול בקיום המצוות. ס'וועט אים ארויסשלעפן פון די גאנצע הו הא פון עולם הזה. ער וועט זיך דערמאנען אז ס'דא א אייבערשטער וואס דער אייבערשטער איז אין סוף און האט א שייכות מיט אים, און שוין. והמאמר אומר, שבכדי שהמצוות יהיו בעיניו כחדשים ולא כדיוט כמו ישנה, צריך להיות ההתבוננות דווקא בענין דאנכי מצווך היום, על דהיום לעשותם שלמעלה מן המלאכה לקבלת שכר. ויובן זה בהקדים, שבכדי שבכל יום יהיו בעיניך כחדשים הוא על ידי גילוי בחינה שלמעלה משינוי. פשטות, דאס פארשטייט, דאס פארשטייט מען אין פשטות. אז ס'זאל זיין א זאך חדשים, דארף עס זיין אזא מין ענין וואס איז העכער פון ווערן אלט. א זאך וואס ווערט אלט, איז יעמאלט זיכער וועלט עס קען נישט זיין חדשים, יעדן טאג איז דאך שוין געווארן אלט, ס'איז דאך נישט חדשים. טוסט אן א מאנטל, יעדן טאג דו טוסט עס אן, די ערשטע מאל טוסט אן איז גוט, צווייטע מאל איז גאנץ גוט, דריטע מאל איז שוין, ווייסט דאך, ס'איז שוין עבר ובטל, ס'איז שוין אלט. יעדן זאך וואס איז פארבונדן מיט דעם וועלט, מיט יעדן וועלט. וואס פשט וועלט? וועלט מיינט זמן און מקום. יעדן וועלט לפי ערכו. דא איז זמן און ס'איז דא מקום. דאס איז א מוגבל'דיגע זאך. אלע זאכן וואס געפינען זיך אין דער וועלט איז מוגבל אין זמן און מקום. עולם שנה נפש. עולם איז מקום, שנה איז זמן, נפש איז זענען די די חיות וואס געפינט זיך אין דער ארט, עשן, עולם שנה נפש, איז אלץ מוגבל. און ס'גייט אדורך א שטיק צייט, ווערט עס נתיישן, אזוי איז די פאקט. דאס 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 זעט מען במוחש. נישטא א זאך וואס בלייבט יעדן מאל חדש. במילא פארשטייט יעדער איינער אז בכדי אז טאקע א איד זאל דערהערן און ס'זאל ווערן תורה ומצוות ביי אים חדשים מוז מען אנקומען צו אזא מין ארט וואס דארטן איז דאס העכער פון שינוי, אין אנדערע ווערטער, ס'איז העכער פון זמן. דארף דערגרייכן און אנטאפן צו אזא מין ארט וואס דארטן איז נישט דא קיין זמן. העכער פון זמן. כיוון שגדר העולם הוא מקום וזמן, שזמן הוא שינוי, לכן, בכדי שבכל יום יהיו בעיניך כחדשים הוא על ידי הגילוי דאור אין סוף שלמעלה מהתלבשות בעולמות, אור הסובב, מען מוז אנקומען צו סובב כל עלמין. אז מצוות זאלן זיין חדשים מוז מען אנקומען צו סובב כל עלמין. פארוואס? ממלא כל עלמין איז א אור אלוקי, אזוי ווי דער אייבערשטער טוט זיך אן אין וועלט צו מחיה ומהווה זיין מציאות. בעשרה מאמרות נברא העולם מדבר הוי' שמים נעשו, דער אייבערשטער האט דיבור, ס'איז א משל, ס'איז אזוי ווי א מענטש רעדט דעם ערך פון דיבור האדם צו דעם מענטשן, ברענגט מען על דרך זה ביי דעם אייבערשטן, בשעת דער אייבערשטער רעדט א, בשעת דער אייבערשטער גיט חיות אין וועלט, האט דער ערך וואס דער דיבור פון דעם מענטשן האט צום מענטשן, האט דעם ערך ווי דער אייבערשטער גיט חיות צו דעם וועלט, ווי צו וועמען דער אייבערשטער איז באמת. אבער אוודאי דאס איז דאך דער אייבערשטער, ס'איז א אור אלוקי, ס'איז א גילוי אלוקות וואס קומט אראפ פון בחיידער בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ. נאר וואדען? ווייל דער אייבערשטער טוט זיך אן אין וועלט, און דער אייבערשטער איז זיך מתלבש און מהווה זיין עולמות. ווייל דער אייבערשטער האט געוואלט, דער אייבערשטער גיט א חיות אין עולמות, נישט סתם אזוי דער אייבערשטער שטייט פון דערווייטנס און איז מחיה עולמות. וואלט געקענט זיין, התהוות העולמות וואלט טאקע געקענט זיין אין אזא מין וועג, דאס איז טאקע פשט אין פרקי אבות, והלא במאמר אחד יכול להבראות, וואס מיינט עס? אוודאי דער אייבערשטער וואלט געוואלט, דער אייבערשטער וויל, ווערט א וועלט, דער אייבערשטער מוז זיך אנטון אין וועלט? ער דארף נישט. נאר וואדען, דער אייבערשטער האט געוואלט אז די וועלט זאל קומען און שטאמען, נשתלשל ווערן פון אלוקות. אז חכמה פון אונז, אונזערע חכמה, וואס איז נשתלשל פון חכמתו של הקדוש ברוך הוא. אונזערע מידות, אונזערע געפילן זענען נשתלשל ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. אזוי קען א נברא דורך טראכטן דערהערן אז ער לעבט פון אלוקות, האט א שייכות פנימית צו אלוקות, ווי שטייט לבי ובשרי ירננו אל קל חי. אז מיר וואלט נישט געהאט קיין קלעפ צו אלוקות, אלוקות וואלט געווען אלוקות, נבראים זענען נבראים, נישטא אינמיטן עפעס. איז איך האב א געפיל אין דעם אייבערשטן, אמונה, איך וואלט געהאט אמונה און וויסן אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, אבער ליב האבן דעם אייבערשטן איז דאך נישט שייכות. ליב האבן איז שייכות אזא מין זאך וואס גיט מיר וואס איך פיל נאענט צו אים, ס'איז א נאענטקייט, ס'איז מיר א שייכות פנימי, ס'איז מיין חיות, ס'איז מיין חיות, ס'איז גוט פאר מיר. און דאס קומט דורך דערויף וואס בעשרה מאמרות נברא העולם, דער אייבערשטער האט געגעבן א ספעציעלן חיות צו דער נברא, א ספעציעלן חיות צו דער נברא, ווי דער אלטער רבי רעכנט אויס אין שערי באמונה, אז ס'איז דא ריש למד דלת שער פנים ויחיד, יעדן נברא האט זיין מקור ווי ער שטאמט פון די עשרה מאמרות ווי עס שטייט אין תורה. וואס פשט ממלא כל עלמין? שטייט אין זוהר אז דער אייבערשטער איז איהו סובב כל עלמין ואיהו ממלא כל עלמין. אזוי שטייט אין זוהר אז דער אייבערשטער איז מתלבש כביכול, ער טוט זיך אן צו געבן יעדן נברא חיות אז ער זאל לעבן. אז מיר זאלן פילן אז דאס וואס מיר לערנען, וואס פשט חיות? חיות איז די פשט אז איך פיל נעמען חיות, ס'איז מיינער אן ענין. מען קען, אונז קענען טון צוויי זאכן, איין זאך טוט מען ווייל מען מוז, מען דארף, א מצוה ביקור חולים, גייט מען מבקר חולים, נישט איך קען דעם חולה, נישט איך האב אין דעם א געשמאק, גארנישט. א צווייטע מצוה כיבוד אב ואם, איך האב ליב מיין טאטן, טו איך דאס מיט א געשמאק, ס'איז מיין חיות, איך האב אים ליב, דאס מיט א חיות, דאס איז פשט חיות מיינט, ס'איז מיינער אן ענין, עס לייגט זיך אויפן קאפ, עס לייגט זיך אויפן הארצן. דער אייבערשטער האט באשאפן וועלט אין אזא מין אופן אז דער אלוקות איז געווארן דעם חיות, מיר פילן דאס נישט, מיר קענען זיך איינרעדן אז אונזער חיות איז דאס אין גשמיות'דיגע זאכן, אונז דארפן דערהערן ואהבת את ה' אלוקיך כי הוא חייך, ואהבת את ה' אלוקיך כי הוא חייך, אז וואס איז דער חיות פון דעם מענטש אין אלוקות, דאס דארף מען גוט מתבונן זיין און אסאך טראכטן וועגן דעם, אז לאהבת את ה' אלוקיך כי הוא חייך, וואס חסידות גיט א גאנצע חשבון ווי אזוי. ווי דער אייבערשטער סוף כל סוף איז דער וואס איז ואתה מחיה את כולם, דאס איז דער חיות אין אלץ, איז יעמאלט פון דעם ווערט כי הוא חייך. א איד דערהערט, ס'איז א פערסאנעל זאך, אלוקות, ס'איז מיינער א, ס'איז מיינער א ענין, עס איז מיין געשעפט, עס איז מיין מאוסט פערסאנעל טינג, איז מיין פארבינד מיטן אייבערשטן, וויל איך זיך חס ושלום עובר זיין אן עבירה זיך אפרייסן פון דעם? ס'איז א פערסאנעל זאך, עס האט נישט צו טון מיט שכר ועונש, ס'איז א ענין וואס אלוקות, דאס איז מיין לעבן, איך לעב מיט אלוקות, דער אייבערשטער איז מיין בורא, ער איז דער וואס גיט מיר אלס, איך קען נישט פיינט האבן, חס ושלום, ער איז דאך אלס פאר מיר, ער איז דאך מיין נפש, א מענטש וויל נישט גיין זיך מזיק'ן אליין, עס איז דאך זיך טוט וויי, אזוי וויל נישט א איד זיך שאדן אין רוחניות, די זעלבע זאך, ממש די זעלבע זאך. איז אבער סוף כל סוף צוריק דארף מען פארשטיין אז ווייל דער אייבערשטער האט זיך מתלבש געווען דא, וואס דאס איז דאך די גאנצע אויפטו פון אתה ממלא כל עלמין, איז אוודאי דארף מען פארשטיין אז אני הוויה לא שניתי, און סוף כל סוף מען מוז מוז אלעמאל געדענקען בשעת מען רעדט אין חסידות דארף מען אלעמאל געדענקען וועגן וואס מען רעדט, מען רעדט וועגן דעם אייבערשטן, איז אוודאי חס ושלום צו זאגן אז דער אייבערשטער איז משתנה, ער איז מהווה דיר, מהווה מיר, ווערט כאילו חס ושלום א התחלפות אין אלוקות, חס ושלום. אבער לגבי אונז טוט דער אייבערשטער אונז אזא, טוט דער אייבערשטער אויף אזא מין זאך, אז לגבי אונז הייסט עס אן ענין פון התלבשות, א ענין פון התחלפות. עס איז א ענין אמיתי. אז דאס וואס לגבי אונז פילן מיר דאס, דאס הייסט אן ענין אמיתי על פי תורה. ווייל דער אייבערשטער טוט זיך אן אין דעם, איז דער אייבערשטער יעצט כביכול האט אויכעט א שייכות צו זמן ומקום, דער אייבערשטער איז אליין, ער האט אריינגעקראכן, ער האט זיך מתלבש געווארן אין די גדרים פון זמן ומקום, אלוקות גופא איז געקומען אין זמן ומקום, וואס מיינט דאס? ווי קען מען זאגן? ס'איז א פראקטישע זאך, משל, ס'איז א פארשטאנדיגע זאך, נישט קיין פראקטישע, ס'איז א פארשטאנדיגע זאך, זאגן ביי א מענטשן, וואס איז העכער? שכל צי מידות? וואס איז א העכערע ארט ביים מענטשן? כ'ווייס עס דארף זיין אזוי אבער די פאקט איז אז מ'האט מער דרך ארץ פאר שכל. ביי זיך אליין יעדער איינער ביי אים די העכסטע כח איז די כח השכל. אין שכל גופא, חכמה און בינה. חכמה איז העכער פון בינה. מידות, חכמה, שכל און מידות לגבי מעשה בפועל, וואס וואס איז העכער? וואו איז דא מער נפש? ס'איז דא ס'איז דא א ענין וואס איז די פשט מקום אין רוחניות? מקום אין רוחניות מיינט מדריגה. איז דער אייבערשטער אליין האט זיך אנגעטאן אין עשר ספירות דאצילות, דער אייבערשטער אליין האט זיך אנגעטאן אין מקום רוחני, אלוקות גופא, די פשט ממלא כל עלמין, אלוקות גופא איז געווארן חכמה און בינה, אוודאי הוא היודע, הוא המדע, אבער סוף כל סוף ס'איז דא גדרים פון מעלה ומטה. איז במילא מצד דעם אור, מצד בלויז מצד דעם אור הממלא כל עלמין, א איד וועט לעבן בלויז נאר מיטן אור הממלא כל עלמין, וועט ער נישט קענען ארויסקריכן באמת און ס'זאל ווערן חדש ממש. פארוואס? ווייל אלוקות קומט אראפ אין אזא מין אופן און עס גיט אן ארט פאר אונז, און נישט נאר ס'גיט אן ארט פאר אונז, אבער באמת מצד אלוקות איז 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 ער העכער פון אונז, ניין, דער אייבערשטער אליין כביכול, דער חיות אלוקי אליין איז ער אויכעט כביכול אפגעמאסטן די גדרים, נישט נישט ממש אין אונזערע גדרים חס ושלום, אבער עטוואס, ער איז א מקור, ער איז דאך א מקור פאר דעם, פון אים שטאמט עס. איז אין חבוש מתיר את עצמו. איך קען נישט נאר מיט דעם חיות ארויסקריכן פון דעם עצם גדר פון זמן און מקום, און זאגן אז מיר איז דאס חדשים ממש. וואס איז חדשים ממש? דאס הייסט, א איד וועט בלויז קאכן זיך אין די חיות אלוקי, אינעם שיינקייט פונעם אייבערשטן וואס איז דא אינעם ענין פון בריאת העולמות, סוף כל סוף איז דא א גדר פון התיישנות, ס'וועט ווערן אלט, ער קען ניט זאגן ס'וועט זיין חדשים, אז יעדן טאג וועט ער זיין אין אופן חדשים, אז זיין חיות אין תורה ומצוות זיין אן א גבול ממש, כי חדשים ממש, ס'קען ניט, ס'קען ניט זיין. ער וועט מתבונן זיין נאכאמאל מארגן אינדערפרי און דערהערן נאכאמאל די אור הממלא כל עלמין, וועט עס זיין פונקט ווי ס'איז א נייע זאך, ניין, האט מען שוין געהאט נעכטן. סך הכל וועל איך אפשר קומען צו דעם זעלבן הרגש, ווייסט דאך אמאל מען ווינטשט זיך איך זאל איך האבן דאס וואס איך האב געהאט פאר דריי טעג צוריק, פאר א יאר צוריק, דאס הייסט ס'איז נישט ענין פון חדשים, פארקערט אין דיזן אין די עניינים, ווייסט דאך אמאל מען נעמט א גמרא מען געדענקט איך האב עס אמאל געלערנט אלס בחור איך האב גוט פארשטאנען די גמרא יעמאלט, איך קריך אריין איך וויל פארשטיין, לאמיך עפעס דערהערן דאס וואס איך האב דערהערט יעמאלט, דאס הייסט חדשים דאס הייסט? דאס הייסט חידוש הישנות, הלוואי זאל איך האבן דאס וואס איך האב אמאל געהאט, דא רעדט מען אן ענין אז די תורה און מצוות זאל זיין ממש חדשים היום. אויף דעם זאגט דער רבי ס'איז א דבר הפשוט, מען מוז ארויסקריכן פון דארט. מען דארף ארויסגיין פון די גאנצע גדר המציאות, נישט נאר פון זיין מציאות, פון גאנצע גדר פון וואס אלוקות איז געקומען אין מציאות. מען דארף דערהערן אז באמת אט דאס וואס אתה ממלא כל עלמין דאס איז נאר איין גילוי פון אלוקות, אבער באמת דער אייבערשטער בשעת מעשה איז אויכעט סובב כל עלמין. דער אייבערשטער איז אור הסובב וואס האט נישט קיין שייכות נישט מיט עולמות, עולמות מיינט גארנישט לגבי דעם אייבערשטן, ווי עס שטייט אין לשון אז עשיה און חכמה דאצילות איז בשווה ממש לגבי אור אין סוף. שטעל זיך פאר, חכמה דאצילות, די גאנצע תורה נעמט זיך דאס איז חכמה דאצילות, ס'איז אין סוף, און עולם הזה הגשמי עשיה הגשמית איז בשווה ממש לגבי דעם אייבערשטן אליין. דער אלטער רבי גיט אפילו א משל פון ידוע הדוגמא מזה פון מספרים, ס'דא די מספר אחד, מספר ריבוי רבבות, איז לגבי א מספר פון אין סוף איז ריבוי רבבות נישט נענטער צו אין סוף ווי אחד. און חסידות איז מדגיש אז די משל איז באמת קיין משל נישט, ס'איז נישט קיין ריכטיגע משל ווייל ס'איז נאך מער באין ערוך, עולמות לגבי אין סוף. איז דאס איז קלאר, בכדי אז מצוות זאלן זיין חדשים, אז דו זאלסט קענען טאקע צוהערן, דערהערן טאקע. אז דאס היינט וואס איך לערן תורה דאס א נייע זאך ממש, דארף מען ארויסקריכן פון גדר פון זמן, פון עבר הווה ועתיד, דארף דערהערן אז דורך דעם פארבינד איך זיך מיט תורה און מצוות האב איך א שייכות מיט דער אייבערשטער וואס איז העכער פון עולמות, נישטא קיין עולמות דארט, אז איך בין שוין ארויסגעקראכן פון זמן איז יעמאלט נישטא קיין זמן, איז וואס איז דא? ס'דא אמת, איך פארליר זיך, אין ענגליש איז דא אזא שפראך דעט. זאלסט הנאה האבן פון דעם מאמענט אז דאס זאל בלייבן א רגע נצחי, ווייסט דאך אזא סארט איז ביי א שמחה זאגט מען אז די זאלסט געדענקען דעם די די מען זאגט א חתן כלה ווייסט דאך אזוי אין דרשות די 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 דרשנים זאגן אז די מאמענט זאלסטו געדענקען אויף א גאנצן לעבן זאל בלייבן דער מאמענט זאל בלייבן אויף אייביג. דמיונות, ס'קען דאך נישט זיין, אבער פון דעסטוועגן מען ווינטשט זיך אזא מין ווינטש אז דער מאמענט זאל זאל געדענקען דעם מינוט אויף אייביג. אדרבה וואס מיינט עס? קען אמאל קריכן אין אזא מין ארט וואס דארטן ס'איז נצחי, ס'איז נישטא קיין זמן ומקום. דאס איז דער אמת. בשעת א איד האט א אמת'ע עקספיריענס פון א אמת'ע אמת'ע זאך, אפילו אין זאכן וואס זענען מוגבלים, ער פארגעסט דעם זייגער, ער ווייסט נישט צו ס'איז אדורך א טאג, אדורך א שעה, ס'איז זעלטן וואס ס'טרעפט, ס'טרעפט זיך אמאל אזעלכע מאמענטן אין לעבן. אידן דערציילן אז זיי זענען אריינגעגאנגען לעבן יחידות, ארויסגעקומען און נישט געוואוסט וועלכע צייט דאס איז, ס'איז דא געווען א פיר שעה, ווייל איז געווען א הרף עין, שטייט א לשון אז ר' גרשון בער פאהארער איז א זעקס שעה'דיגע התבוננות איז ביי אים אדורך ווי א הרף עין, ער איז אזוי נתאחד געווארן מיטן חבד, אזוי טיף איז ער געהאט א התבוננות אין שכל, אז ס'איז א זעקס שעה'דיגע, אז מיר טראכטן איז יעדן סעקונדע פילט ווי א יאר. פארשטייסט? דער גרשון בער אז ער האט געטראכט א זעקס שעה'דיגע התבוננות איז דורכגעגאנגען ווי א הרף עין. ווייסט מ'קען געבן משלים אין דעם. ס'איז דא געוויסע רגעים אין לעבן ווייסט דאך. אז איינער ראטעוועט זיך למשל פון א סכנה, ממש ס'איז געווען א נס גלוי איז פאר אפאר מינוט צו א שעה צו א טאג איז ער ווי זאגט אויס מענטש, איז אויס מענטש, ער איז נישט אין א גוטן אופן, ער איז נישט דא. ער לעבט אין א העכערן אופן, נישט דא קיין עבר, עתיד, דארף נישט עסן, דארף נישט שלאפן, עס איז פון אן אנדערע וועלט. שפעטער קומט ער צוריק אין כלים. איז דאס איז די ערשטע ווארט. דאס איז די ווארט. די פראבלעם מיט דעם איז, וואס איז די ווארט? די פראבלעם מיט דעם איז א פשוט'ע פראבלעם. די פראבלעם איז אז בשעת מען קריכט אריין, א איד טאקע וועט דערהערן דעם סובב כל עלמין. א איד וועט עס טאקע דערהערן ריכטיג, ער וועט טאקע דערהערן אז דער אייבערשטער איז אין סוף און העכער פון עולמות, און האט נישט קיין ש. און ער וועט עס דערהערן, ער וועט ארויסקריכן פון זיך, איז יעמאלט איז ער נישט ביי זיך, איז ער כאילו ווי יענער איד וואס איז ארויסגעקראכן פון זיך. וואס איז די חסרון? די חסרון איז אז דער אייבערשטער האט געוואלט אז עס זאל זיין אונזער חיות. מצוות זאל זיין חדשים, ס'איז חדשים, ס'דארף זיין אין זמן, נאר אין זמן גופא זאל עס זיין חדשים, ס'הייסט ערשט דארף מען פארשטיין באלעבאטיש, דער אייבערשטער האט געוואלט א איד זאל זיין אין דער וועלט מיט זיין שכל און זיין מידות, אין אנדערע ווערטער דער אייבערשטער האט באשאפן בפירוש ממלא כל עלמין, אויף וואס פארוואס האט דער אייבערשטער באשאפן ממלא כל פארוואס? אז עס זאל ארויסקריכן פון אים און קומען צו סובב כל עלמין? איז וואס האט לכתחילה באשאפן ממלא כל עלמין? דער אייבערשטער האט באשאפן דעם וועלט אין אן אופן פון ממלא כל עלמין ווייל ס'איז דא א תכלית אין ממלא כל עלמין, וואס די תכלית? תכלית איז אז ס'זאל זיין א חיות פנימי, א איד זאל דערהערן אז אט דער נארמאלער מענטש וואס נארמאל קען ער לעבן און האבן תענוג פון וועלטישע זאכן, זאל זיין תענוג זיין זיין לעבעדיגקייט, זיין שאיפה זאל זיין וואס? רוחניות, תורה און מצוות. נישט זאל ווערן נישט נארמאל. שטעל זיך פאר דער איד וועט דערהערן סובב כל עלמין, וואס וועט ער טון? וועט ער ארום לויפן אין גאס, וועט זען אידן וואס גייען אין רעסטוראנטן שרייען אויף זיי, משוגעים, פאטער די לעבן זיינע, וועט זען אידן וואס זענען מחדש אין תורה וועט ער שרייען אויף זיי ווייטער, וואס טוסטו, זיצט און דו גריבלסט זיך אין א ווארט, גיי זיך דא דערנעסן א תורה אין תורה, גיי טו א מצוה, עס איז ער וועט האבן טענות אלעמען, ווייל אלע זענען דאך אפגעמאסטן, אלע האבן געגן מיט חשבונות, ער איז דאך בלי גבול, און טאקע מיט אן אמת, אמאל אמאל דארף מען האבן אזעלכע צו דערמאנען אז עס זאל נישט ווערן, אבער פון דעסטוועגן, נישט דאס איז תכלית הכוונה, דאס איז ערשט, דאס איז באלעבאטיש. צווייטנס, ס'איז דא נאך א ווארט, עס שטייט אז ס'דארף זיין חדשים, וואס מיינט חדשים? יעדער איד וואס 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 דערגרייכט אין סובב כל עלמין איז יעמאלט נישט דא קיין חדשים, נישט דא קיין זמן, נישט דא קיין עבר, נישט דא קיין הווה, נישט דא קיין עתיד, ס'איז נישט חדשים, ער האט מבטל געווען גדרי הזמן, נישטא קיין זמן, געענדיגט. חדשים איז מדגיש ס'איז דא זמן, ס'איז דא א נעכטן, ס'איז דא א היינט, און אף על פי כן זאל תורה און מצוות ביי דיר אלעמאל בלייבן חדשים. זאגט דער רבי, דאס איז א שטארק אסאך א גרעסערע אויפטו, דאס הייסט יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, דאס איז תכלית הכוונה, דאס איז די פשט מאכן א דירה בתחתונים, דער אייבערשטער האט געוואלט מען זאל צוזאמען ברענגען דער אייבערשטער וואס איז העכער פון וועלט זאל ער דערהערט ווערן, זאל ער קומען מיט זיין גאנצן בלי גבול. אן זיך מצמצם זיין. ממלא כל עלמין די פשט, דער אייבערשטער קומט אין די עולמות אבער ער איז זיך מצמצם. מיר ווילן אז דער אייבערשטער, דער אייבערשטער וואס איז טאקע סובב, איז העכער פון וועלט, און וועלט מיינט גארנישט, זאל דאס גופא דערהערט ווערן אין אונזערע שכל, אין אונזערע מידות, אין גדר הממלא כל עלמין גופא, זאל ווערן יחוד סובב וממלא. עס איז חיבור הפכי, באמת איז דאס לכאורה נישט שייכות. ווי אזוי איז דאס שייכות? נאר דורך מצוות. פארוואס? ווייל אנכי מצווך, מיר פארבינדן זיך מיט דעם אייבערשטן אליין מיט עצמות וואס איז העכער פון שכל. דאס הייסט צו זאגן, דער אייבערשטער איז נתגלה געווארן אין צוויי אופנים. דאס וואס מיר ווייסן על פי תורה אין שמות, שם הוויה און די אנדערע שמות פון דעם אייבערשטן, על פי תורה איז דער אייבערשטער נתגלה געווארן אין צוויי, שטייט טאקע אז דער אייבערשטער וואלט געקענט נתגלה ווערן אין אסאך מערערע אופנים, אוודאי, קען זיך, מען קען נישט באגרעניצן דעם אייבערשטן, זיכער, אבער על פי תורה וואס מיר ווייסן, וואס שטייט אין זוהר הקדוש שטייט אז דער אייבערשטער, שטייט אין תיקוני זוהר, איז למעלה עד אין קץ ולמטה עד אין תכלית. שטייט אין זוהר הקדוש דער אייבערשטער איז סובב כל עלמין וממלא כל עלמין. אין שמות הקדושים איז דאס שם הוויה און שם אלוקים. בלי גבול, דער אייבערשטער איז נתגלה באן אופן וואס ער איז בלי גבול, און דאס איז דא אין וועלט גופא. למשל, אט דער עצם זאך וואס דער אייבערשטער האט באשאפן א וועלט מאין ליש, איז דאס נישט קיין אויסגעמאסטענע כח, דאס מוז זיין א כח בלתי מוגבל, ווייל ווי ווייט איז גארנישט צו עפעס, ווי ווייט? באין ערוך! מוז זיין אזא מין כח אלוקי וואס האט קיין הגבלות נישט. שפעטער איז דער אייבערשטער נתגלה געווארן ביי קריעת ים סוף און ביי מתן תורה, און על דרך זה איז דא המשכת אלוקות על ידי צדיקים, די אותיות ומופתים שכתובים בתורה, און דורך די צדיקים שטייט אין שער היחוד והאמונה פרק ה'. א צדיק איז מגלה אלוקות אין וועלט, אותיות ומופתים, דער עצם מציאות פון א צדיק איז מגלה אלוקות, תורה פון צדיק. דאס איז איין אופן ווי דער אייבערשטער איז נתגלה געווארן. שפעטער איז דא אן אופן דער אייבערשטער איז נתגלה געווארן דורך גבול, ממלא מקום. ס'איז א ענין פון גבול. ס'איז אויכעט א שלימות. ס'איז ביידע א שלימות. ס'איז דא א שלימות אין בלי גבול און א שלימות אין גבול. אז דו האסט איינער א מלמד, ער קען נאר פארשטיין אבסטראקטע זאכן. ער קען רעדן אבסטראקט. אבער ער קען עס נישט אנטון און מלבש זיין מען זאל פארשטיין, א קליין קינד זאל פארשטיין, דאס איז א חסרון אינעם שכל. א אמת'ע מושלם דארף האבן ביידע זאכן, קען גיין קריכן אבסטראקט און אראפקומען אין הלבשה. ס'איז זייער זעלטן זען אז איינער זאל האבן ביידע קצוות אין שכל. דארף זיין א חכם ווי שלמה המלך. ער האט גערעדט וידבר שלושת אלפים משל. פארוואס? ער האט גענומען דעם ענין ווי עס איז געווען אין עולם הבריאה, און יעדן מדריגה איז דא 11 מדריגות אין יעדן עולם בריאה, יצירה עשייה איז דא 11 מדריגות. פארבונדן מיטן מספר פון ספירות, מען נעמט די ספירות צען מאל צען מאל צען, עס ווערט 11, און שלמה האט עס גענומען און מלביש געווען נאך א נאך א משל, אראפגעטראגן נאך א שטאק נאך א שטאק, ביז ס'איז געקומען אין שכל פון עולם הזה. וואס איז געקומען? די חכמה וואס ער האט געזען אין עולם הבריאה. דאס איז א טיפע חכמה פון שלמה, דאס איז כח הגבול. אבער יעדער איינער פון זיי אליין איז דאס בלויז מגלה איין חלק פון אלוקות. בלי גבול איז מגלה, ס'איז א מורא'דיגע גילוי. קריעת ים סוף איז מגלה וואס? איז מגלה אז דער אייבערשטער רעכנט זיך מיט קיין זאך נישט, ער קען טון וואס ער וויל, ס'איז דא כללים, די וואסער דארף גיין, ניין, ווער זאגט וואסער קען שטיין? ער רעכנט זיך מיט קיין זאך נישט, דם קען ווערן מים קען ווערן דם, קען ווערן יש מאין, נישטא קיין כללים. מי יעכב בעדו, ווער וועט זאגן דעם אייבערשטן וואס צו טון, ער קען טון וואס ער וויל. דאס איז א מורא'דיגע גילוי, סובב כל עלמין. דערנאך איז דא א גילוי וואס דער אייבערשטער קען מאכן שענע זאכן, קען באשאפן א שענע וועלט. די שיינקייט פון אונזער וועלט, דאס איז א הארה חיצונית פון אמת'ע שיינקייט. מ'וועט קומען אין גן עדן, מ'זאל דערווייל נישט וויסן פון דעם, אבער מ'זאל קומען אין גן עדן, וועט מען זען דארטן אמת'ע שיינקייט. יעצט קומט מען זען אמת'ע שיינקייט. וואס הייסט אמת'ע שיינקייט? תפארת. וואס שטייט אין תורה? לך השם הגדולה והגבורה והתפארת. וואס איז והתפארת? זו מתן תורה. דאס איז תפארת, דאס איז שיינקייט. דער אייבערשטער איז געקומען מיט די מרכבה, דאס איז געווען שיין, דאס איז אמת'ע שיינקייט. יעמאלט איז די אלע שיינקייטן פון עולם הזה איז געווען גארנישט, ס'האט נישט קיין באטרעף. אבער דאס איז אלץ ממלא כל עלמין. יעצט אז מיר וועלן אנכאפן די צוויי שלימות'ן באזונדער, כאפט עס א שטיקל א סתירה איינער צום צווייטן. בשעת מען ליגט אין עניינים פון שיינקייט, פון ממלא כל עלמין, וועט קומען, מיטאמאל וועט קומען איינער מיט דעם בלי גבול, וועט נתבטל ווערן דער גאנצער גדר הממלא כל עלמין, עס איז נישטא קיין גדר, נישטא, אז מיר וועלן דערהערן דער אור הסובב, פארלירט זיך די גאנצע חשיבות, וואס וואס דאס וואס די גאנצע ווערט, עס איז גארנישט. צוריק, בשעת מען ליגט נאר אין וואס, אין סובב, אין טאקע ממלא כל עלמין, הערט זיך, קען זיך נישט אנהערן די סובב. לאמיר כאפן אזא מין משל, נעמען, ס'פארהאן צוויי סארטן מענטשן. דא ווייסט דאך וואס מיר ווייסן אין אונזערע מוסדות ווי מ'זאגט איז פאראן דער עומד בראש פון די מוסד א ווי מ'זאגט א איד א רב פעלים ער קען אויפטון און בויען ער האט געבויט שוין 60 מוסדות אלע מוסדות פון דער קרייז שטייט אונטער אים ער קלייבט מיליאנען דאלארן יעדן יאר און ס'טוט איין מענטש קען אזוי ווייסט איך איך בין א מלמד איך ווייס איך האב צוזאם אפאר תלמידים אביסל מער פון דעם איך פלאץ איך קען נישט ווי האט איך קען עס נישט פארשטיין ווי יא דו וועסט אים נעמען אין דיין כיתה וועט ער אויכעט פלאצן ער וועט אויכעט נישט קענען ער האט אזויפיל ענערגיע ער דארף אזויפיל טון אזויפיל אויפטון וואס איז דאס לערנען מיט א קינד און אים געבן צו פארשטיין א תוספות און זאגן דארטן ווי די גמרא זאגט ווי ר' פייטן האט געזאגט 400 מאל ער וועט עס נישט קענען באווייזן. ס'איז צוויי באזונדערע וועלטן. ס'איז פאראן די שלימות וואס מ'נעמט א תלמיד און מ'בויט אויף זיינע חושים און זיין כשרונות, און יעדן טאג אביסעלע און אביסעלע, און דעם קען מען לעבן א גאנצן לעבן, ס'איז שיין און געשמאק. דערנאך איז דא איינער וואס זיין גאנצע תענוג איז אז ער האט אויפגעטאן נאך א מוסד. ווייסט וואס איז געווען אז אין לובאוויטש איז געווען אזא מין עסקן, מ'פלעגט זאגן אויף אים, אז ער איז גוט צו עפענען די מוסדות, ווי נאר ער האט דאס געעפענט שיקט אים שוין אוועק, ער וועט שוין מאכן א חורבן שפעטער. ער האט געעפענט די מוסד, יש מאין, ממש מורא'דיג, ער האט גענומען פון דארט, געשלעפט פון דא און פון דארטן, ער האט עס שוין געעפענט, יעצט האט עס איבערגעגעבן אין אנדערע הענט, מער רואיגע נארמאלע מענטשן, ער וועט עס מאכן א חורבן. וואס שטייט? שטייט אזוי, מיכאל שר של מים. גבריאל שר של אש, עושה שלום במרומיו, אז זיי שטייען ביידע פארן אייבערשטן, איז. עושה שלום במרומיו. שטייט נאך מער, שטייט אז ביי אברהם אבינו איז דער פייער פון אור כשדים האט אים נישט געברענט. ווי אזוי? ס'איז דאך פייער. פשטות לערנט מען, ווייסט דאך, מ'לערנט דאס אלס קינדער, אז דער אייבערשטער האט געמאכט באוויזן א מופת, ער האט אפגעקילט די פייער, צו וואס מען דארף עס, מיר קענען זאגן אפגעקילט די פייער, וואס איז פשט? ס'איז אויכעט עפעס א מאדנע מין אפגעקילט די פייער, ווענדט זיך ווי ווי די מלמד וויל עס זאגן, צו די פייער איז געווען פייער און אברהם האט זיך נישט אפגעברענט, זאג ווי דו ווילסט. אבער וואס טאקע די פשט? פשט איז פשוט, ווער זאגט פייער דארף ברענען? ווער זאגט פייער מוז ברענען? בשעת פייער איז מוגבל, בשעת אין דעם פייער הערט זיך אז איך בין פייער, און פייער האט א ציור, איך דארף ברענען. בשעת אבער די פייער וועט דערהערן, איך בין שלוחו של הקדוש ברוך הוא. הייסט ער ברענען איז ברענען, הייסט ער נישט ברענען, איך קען זיין פייער און נישט ברענען. ס'איז שווער, מיר זאלן עס פארשטיין איז שווער, אבער דאס איז טאקע דער אמת. איז מיכאל שר שמים גבריאל שר של אש קענען קומען צוזאמען, וואס איז די סתירה? שטייט למשל א פשוטע א פשוטע משל שטייט הלל ושמאי געווען תלמידים ביי שמעיה ואבטליון שמעיה ואבטליון געזאגט א שיעור צו געלערנט צוזאמען און הלל און שמאי געזעסן דארטן און געהערט די זוגות ארויסקומען פון שיעור געמאכט חזרה שמאי געזאגט אסור הלל געזאגט מותר פשוט. דא ביידע געהערט די זעלבע שיעור. יעדער האט געטענה'ט ניין אז אז שמאי האט איינער געזאגט לאיסור אנדערע געזאגט ניין להיתר. וואס איז פשט? אז זיי שטייען ביידע פאר שמאי ואבטליון ווערן זיי ביידע נתבטל. שמאי טראכט, הלל טראכט, אבער זיי טראכטן נישט אלס ווי זייערע הגבלות דארפן זיין. זיי טראכטן לויט ווי שמאי ואבטליון ווילן זיי זאלן טראכטן. דארטן הערט זיך דעם אזוי ווי א תלמיד איז שפתותיו נוטפות מר, דער אמת'ער ענין פון א תלמיד איז שטיין און הערן דעם רב דארף ער דארף זיין פאוקעסד נאר אויף הערן די ווערטער פון רב, שפעטער פארשטיין, דערוויילע הערסטו ביסט נתבטל און דו הערסט די ווערטער, האט געשטאנען שמאי ואבטליון און געהערט די ווערטער, אז זיי זענען ארויסגעקראכן פון שמאי ואבטליון איז ביי יעדער האט זיך אפגעלייגט בפשטות אין זייער שכל אז זיכער האט ער געמיינט זיכער לחיוב און זיכער להיתר. אינטערעסאנטע זאך. לגבי עצמות, איז וואס איז בלי גבול? אן אויסדרוק פון עצמות. אז דער אייבערשטער קען, טאמער דער אייבערשטער וויל, אוודאי קען ער נתגלה ווערן אין אזא מין אופן וואס ער איז בלי גבול, אוודאי. מי יעכב בעדו? און אז דער אייבערשטער וויל, וועט ער נתגלה ווערן ווי אזוי? אין אופן מוגבל. אזוי ווי דער אייבערשטער האט געזאגט, אז משה האט געזאגט אז ס'זאל קומען צו די אידן זאלן זיי פרעגן וואס איז זיין נאמען, וואס זאל זיי זאגן? האט דער אייבערשטער געזאגט, אהיה כאשר אהיה. וואס איז די געשפרעך דא? וואס איז די גאנצע פראבלעם? וואס איז זיין נאמען? אט דאס זאלן די אידן פרעגן, וואס איז זיין נאמען? פונקט כ'מיין, וואס וואס קען? איז דאס איז מסביר, דאס איז מיוסד אויפן מדרש. מה שמך, אין אנדערע ווערטער, וואס פאר א גאט איז דאס? ווי אזוי דריקט ער זיך אויס? שם פון א מענטשן, דאס דריקט אויס דעם מענטשן. דער גאט, דו זאגסט ס'איז דא, ס'איז דא אן אייבערשטער, וואס מיר גלויבן אין דעם אויך. דו זאגסט דער אייבערשטער, דו האסט אים געזען, און ער גייט אונז ארויסנעמען פון מצרים. וואס פאר א קו? ס'איז קו החסד, ס'איז קו הגבורה. וואס פאר א אידישקייט דארף מען זיך אננעמען זיך צוגרייטן צו? צו וואס פאר א אידישקייט? ס'וועט זיין א אידישקייט פון חסד, פון רחמים. וואס פאר אן אייבערשטן איז דאס? ווי אזוי פירט ער זיך? האט דער אייבערשטער געענטפערט, אהיה כאשר אהיה, פונקט ווי איך וויל נתגלה ווערן, וויל איך נתגלה ווערן, איך האב נישט קיין כללים, עצמות ווי ער וויל וועט ער נתגלה ווערן, און במילא בשעת דאס איז נרגש אין הוויה, שם הוויה, צו אין שם אלוקים, איז יעמאלט הוויה ואלוקים כולא חד, ס'איז ביידע שמות של הקדוש ברוך הוא שלמעלה משניהם, קומען זיי צוזאמען. א שכל זאל קענען פארשטיין א זאך וואס איז למעלה מן השכל, ס'איז חיבור הפכים, אבער ס'קען זיין, מי יעכב בעדו, מצד עצמות קען עס זיין, אין אנדערע ווערטער מצד עצמות קען זיין אזא מין מצב, א איד וואס בשעת ער טוט א מצוה איז ער ממשיך אנכי מצווך היום, ער איז ממשיך עצמות ממש, איז וואס טוט ער אויף יעמאלט? טוט ער אויף ער איז ממשיך קודשא בריך הוא זאל קומען יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ער ברענגט דעם אייבערשטן וואס איז קדוש וואס איז העכער פון עולמות, און ער ברענגט ער אראפ שכינתיה זאל נתלבש ווערן דא אין די עולמות, דער אייבערשטער וואס איז העכער פון די עולמות זאל ער גופא דערהערט ווערן, מיין שכל זאל דערהערן, אזוי ווי מיין שכל קען דערהערן א שטיקל גמרא, זאל ער אננעמען דערהערן. אט דעם ענין וואס דער אייבערשטער איז למעלה פון אלע עולמות. מיין מידה זאל האבן אהבה צו דעם ענין, עס זאל זיך ציען צו דעם, כאטש ס'איז העכער פון מיין כלים, עס דארף טאקע זיין אן אהבה רבה, עס זאל זיין א גרויסער אהבה, אבער מיין מידות גופא זאל זיך ציען צו דעם. דעם שלימות הענין וועט זיין נאר ווען משיח וועט קומען, אוודאי. אבער א מעין זה קענען מיר שוין אננעמען אין דער הענט אביסל. דער עצם ענין פון חסידות חבד איז א מעין זה. דער אלטער רבי האט אראפגעטראגן די העכסטע עניינים פון אלוקות אז מען זאל קענען רעדן וועגן דעם. מיר שטייען דא און מען רעדט וועגן דעם. פארשטייסט? דאס איז א, דער אלטער רבי האט אראפגעטראגן די עניינים אין שכל. ס'איז נישט, ס'איז א, ס'איז א מעין, ס'איז מעין דלעתיד לבוא, ס'איז א הכנה, דערפאר יפוצו מעינותיך חוצה די הכנה צו משיח. אוודאי די שלימות ענין וועט זיין ווען משיח וועט קומען, אבער שוין היינט איז שוין דא א טעם אין די עניינים. דאס איז די ווארט אז תורה זאל זיין חדשים ממש. די תורה זאל טאקע זיין, וואס פשט חדשים? אז כאילו מצד דעם זמן מחד גיסא געפינען זיך אין זמן. א נארמאלער מענטש וואס זמן איז זמן, ס'דא עבר, דא הווה, ס'דא עתיד. און פון דעסטוועגן בלייבט עס חדשים. ווי איז שייך אזא מין זאך נאר בשעת מ'איז מתבונן ווי דער אלטער רבי זאגט אין ציון במשפט, בשעת מ'איז מתבונן אשר אנכי מצוך היום, בשעת כ'בין ממשיך עצמות מיט מיין קיום המצוות. ווי איז אבער איך וויל האבן בלויז סובב כל עלמין לדוגמא, וואס וועט זיין יעמאלט? יעמאלט וועט זיין אויס וועלט, ס'וועט זיין קיין וועלט. ווי איז אבער ס'וועט זיין ממלא כל עלמין? זאגט דער אלטער רבי אין מאמר, אבל כשאינו כן, בשעת די שמחה פון א אידן איז נישט אין דעם וואס ער איז ממשיך עצמות אור אין סוף דורך קיום המצוות, און ס'איז חדשים, בשעת ס'איז נישט אזוי און ס'איז נישט חדשים, און דער איינציגער אופן ס'קען זיין חדשים איז נאר בשעת מ'איז ממשיך וואס? עצמות אין וועלט דא למטה, וואס יעמאלט ווערט דער חיבור פון סובב און ממלא קען ווערן א ענין פון חדשים, איז יעמאלט בעל כרחו אז די שמחה און די מרירות וועט זיין פון ענייני עולם הזה. אין אנדערע ווערטער, עס בלייבט אלעמאל אן ארט פאר די ענייני עולם הזה. מען קען נישט זאגן ביי אים מיט אן אמת אז דער עיקר ביי אים איז רוחניות און גשמיות. פארוואס? ווייל די רוחניות אליין גיט דאך אן ארט פאר גשמיות. די ממלא כל עלמין אליין גיט דאך אן ארט פאר מיין מציאות. סוף כל סוף וועט מיין מציאות אלעמאל זיין די ערשטע זאך ביי מיר. איך וועל קיינמאל נישט קענען ארויסקריכן פון דעם עצם געדאנק אז איך בין א מציאות, און אפילו איך וועל זיך קאכן אין רוחניות איז דאס אלץ סוף כל סוף מצד זיך, און איך בין דאך א גשמי, קען קען איך קיינמאל נישט צוקומען צו אזא מין ארט אז גשמי זאל מיינען ביי מיר גארנישט, נישט שייכות, נישט שייכות. דער איינציגער אופן, דער אלטער רבי זאגט, ס'נאר נאר איין אופן, בשעת א איד וועט לעבן אין דעם התבוננות פון אנכי מצוך היום. הערסט די ווארט? אט דאס איז די נקודה פון היינט. יעצט אזוי. ס'איז פארשטאנדיג? ס'איז גוט? קלאר? מיר קומען יעצט אביסל א אנדערע שלב אין מאמר. ס'איז עמיצער וואס האט א שאלה, מ'וועט אביסל קלארער מאכן און פרעגן וואס ער האט צו פרעגן. אמאל מען פרעגט נישט ווייל מען הייבט נישט אן צו פארשטיין. אמאל פארשטייט אביסל. אשר אנכי מצוך היום, יא? אז מען זאגט עס אקיה אשר אקיה איז יעדע טאג איז א אנדערע מציאות, אנכי אשר אנכי מצוך היום. אנדערע ווערטער אז בעצם מצד עצמות דארף דארטן נישט זיין קיין זמן בכלל. חס ושלום זאגן דער אייבערשטער געפינט זיך אין זמן, תחת גדרי הזמן. סובב כל עלמין איז אויכעט נישט אין גדרי הזמן. חס ושלום. מען רעדט זמן, מען מיינט מען מיינט נישט זמן גשמי, אפילו זמן רוחני, קדימה ואיחור, ווי ס'רעדט זיך אין מורה נבוכים, אפילו אפילו דאס איז דארטן נישט דא אין סובב כל עלמין, חס ושלום. אין עצמות כל שכן. איז וואס איז דארטן דא? דער אייבערשטער איז א מציאות אמיתי, מיר זענען מוגבל, מיר קענען עס נישט פארשטיין. איז וואס שטייט חדשים? אשר אנכי מצוך היום היינט? מוז מען זאגן ס'איז געקומען אין אונזערע גדרים. איז ווי קען דאס זיין? אז ס'איז געקומען אין אונזערע גדרים מוז עס נתיישן ווערן. איז ווי קען זיין ביידע זאכן צוזאמען? אי אז דאס איז היינט און ס'איז חדשים ממש. זאגט דער רבי דעם ווארט. און דאס איז דער רבי, דאס איז דער רבי מגלה פשט אין ליקוטי תורה. מען קען לערנען די ליקוטי תורה און מיינען אז ס'איז אזא, ווייסט דאך, אזא דרוש. דער רבי קומט און מגלה, דער רבי איז מגלה דעם פשט אין ליקוטי תורה. אז דאס ליגט אלץ אין פשט אין ליקוטי תורה. מ'דארף עס לערנען די מאמר, מ'קען עס נישט, ס'הייסט דאך. שטייט אז אברהם אבינו געלערנט א חידוש יעדן טאג. א חידוש אין לערנען? א חידוש אין עבודת אין לערנען און עבודת השם, אזוי שטייט. דא די ווארט איז נישט נאר אז ער האט געזען א נייע חידוש אין לערנען. די ווארט דא איז אז די זעלבע תורה, די זעלבע מצוות, די זעלבע תפילין איז חדשים ממש. דאס איז די חידוש. יא. וואס העלפט מיר די אנכי נישט און אויך בלי גבול? ס'איז וואס? אויך בלי גבול. ס'איז דא צוויי ווערטער. דא א ווארט בלי גבול, דא א ווארט בלי גדר. בלי גבול איז א געוויסע גילוי, ס'איז א געוויסע זאך. למשל, נעמען א משל, דער רבי ברענגט טאקע אין מאמר, דער רבי ברענגט א משל פון רצון. ס'דא אזא מין כח וואס הייסט רצון. ווי ארבעט רצון? רצון קומט און זאגט, קיין זאך וועט מיר נישט אפהאלטן, איך וויל דאס טון, איך גיי עס טון. איי, איך בין פארמאטערט, איך בין הונגריג, איך האב נישט קיין געלט, איך וויל. אין לך דבר העומד בפני הרצון. וואס הייסט? ביסט דאך פארמאטערט. דיין נעכט שטייסטו אויף און דו טוסט א זאך ווייל דאס איז דיר נוגע אין עצם הנפש. דו ביסט דאך פארמאטערט. דו וועסט פרעגן ביי די פיס, דו וועסט פרעגן ביי די קאפ, דו ווילסט זיין איצט, דו ווילסט גיין זיך לעבן. אוודאי וויל זיך לעבן. איז פארוואס שטייט ער פארוואס? ווייל עימיצער באלעבאטעוועט. ס'איז דא א נפש וואס באלעבאטעוועט אויף אים און זאגט אים, הער זיך איין, דו וועסט מיר פאלגן. דאס רצון, קיין זאך וועט דיר נישט, קיין זאך וועט דיר נישט אפהאלטן. וואס פשט רצון? שפעטער איז דא א צווייטן סארט כח, דא א כח השכל, וואס טוט זיך אן, וואס איז מיושב. יעצט, די כח הרצון, איז ער בלי גבול ממש? האט קיין הגבלות נישט? יא, לכאורה לגבי שכל איז ער בלי גבול, אבער איין הגבלה האט ער, וואס איז זיין הגבלה? אז ער איז בלי גבול. דאס איז זיין הגבלה, וואס איז א הגבלה? ער איז כאילו לאו דווקא עס הערט זיך אן די חיסרון, די חיסרון הערט זיך אן נאר בשעת מען לערנט מערער און מען טראכט זיך אריין טיפער, בפשטות אין זיין אין זיין ארט איז ער איז ער בתכלית השלימות, אבער דאס איז דאך די גרעסטע חיסרון וואס ער איז נאר א ענין פון רצון און ער איז מגלה אין וואס פאר אן אופן איז ער נתגלה, ער טרייבט אלעמען אוועק און ער דארף זיין באלעבאס. קען זיך נישט רעכענען מיט קיינעם נישט. ס'איז דאך א מורא'דיגע גילוי און מען מוז עס האבן פאר אסאך, א מענטש מוז האבן דעם רצון. זיין א איד דארף מען זיין שטארק, מען דארף האבן א רצון. ס'איז פאראן סיטועשאנס וואו מען מוז ביי זיך מגלה זיין אז איך קען נישט אנדערש, איך בין א איד, איך דארף גיין ווייטער. ריכטיג? אבער ס'איז עכט א כח פונעם נפש, ס'איז א גילוי פונעם נפש, רצון איז א גילוי פונעם נפש. דער עצם הנפש וואס זאגן איז וואס? וואס איז דער עצם פונעם נפש? רצון צו שכל? ביידע קומען פונעם נפש. איז ווער ביסטו? א מענטש, א נפש, א עצם. דער עצם קען נתגלה ווערן אין רצון, ער איז נתגלה אין שכל. ביי דעם אייבערשטן איז נאך אסאך שטארקער פון דעם, פארשטייט זיך. ביי דעם אייבערשטן, עצמות איז נישט בלי גבול, ער איז בלי גדר, דו קענסט נישט זאגן קיין ווארט אויף אים. ס'שטייט א לשון אז דער אייבערשטער איז שלילת הגבול און ער איז שלילת הבלי גבול. שלילת החיוב, אבער אויכעט שלילת השלילה. זיי זאגן דער אייבערשטער איז איז מוגבל אין חכמה? חס ושלום. איז ער נישט חכמה? ער איז נישט קיין חכם? חס ושלום. איז וואס איז ער? ער איז וואס ער איז. טאמער ער וויל חכמה האט ער חכמה, און ער האט דאך געמאכט חכמה. חכמה דאצילות. ס'איז איין זאך מיט אים, ס'איז דאך עצמות אויכעט. ס'איז דער אייבערשטער, חכמה דאצילות איז אויכעט דער אייבערשטער. זיי זאגן אז דאס איז עצמות. דער אייבערשטער קען אויכעט זיין סובב כל עלמין. ס'איז אלץ ס'איז אלץ ברגע אחד. מיר נעמען דאס אן צוויי באזונדערע זאכן, ס'איז אלץ אין השתלשלות קוקט עס אויס ווי צוויי זאכן, אבער דער אמת טאקע איז און מ'דארף עס מגלה זיין, ייחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, ס'איז אלץ עצמות, ס'איז אלץ איין אייבערשטער. ווי דער אייבערשטער קוקט אויף דעם, ווי קוקט דער אייבערשטער אויף די אלע זאכן? ס'איז אלץ זיך, ס'איז אלץ זיין גילוי. ממילא קען עס אלץ קומען צוזאמען. התחלקות איז נאר נאך די נאך די התהוות קומט די התחלקות. מיר קוקן אויף אזא מין זאך, אזא מין זאך. פארשטייסט? ס'איז א באזונדערע שמועס. פארשטאנען? אקעי. לאמיר גיין, לאמיר גיין יעצט צו סעיף, סעיף ו'. כי זה יש לבאר השייכות דגלות לשכחה. לויט די מעלות קען מען פארשטיין די שייכות פון גלות צו שכחה. כמו שכתוב למה לנצח תשכחנו וגומר. סיבת השכחה היא שהידיעה שהיתה אצלו מקודם היתה מוגבלת. פארוואס קען זיין אזא מצב וואס א מענטש קען פארגעסן אויף זאכן? איז דערפאר וואס בשעת ער האט געוואוסט פון דעם איז דאס געווען אין א מוגבל'דיגן אופן. ולכן במשך הזמן היא נפסקת. די אייגענע נאמען פארגעסט מען נישט, די אייגענע קינדער פארגעסט מען נישט, פארוואס? ווייל דאס איז אין אזא מין ארט אינעם נפש וואס דאס איז נוגע ממש, דאס איז דו אליין, אז דו אליין פארגעסט עס נישט. אבער די גמרא האט דאס געלערנט, קען זיין עס קען זיין, לאו דווקא, ס'קען זיין ס'איז נישט אריינגעקראכן ממש, אז ס'איז דיר נוגע ממש דעם ווארט. מזה מובן בענין הזיכרון והשכחה כביכול למעלה, ענין הזיכרון הוא בסובב. שטייט אזוי. חסידות איז מסביר, ענין הזיכרון איז אין סובב כל עלמין, כיוון שהוא בלי גבול, אין שייך שום הפסק, האט נישט שייכות קיין הפסק. וענין השכחה הוא במלכות, די מלכות איז שורש, שטייט. למה לנצח תשכחני? ארור למה תשען? ס'איז דא אזא מין זאך כביכול וואס דער אייבערשטער פארגעסט. זכר הנשכחות, ס'איז אזא, דארף מעורר זיין זכרונות, דער אייבערשטער זאל זיך דערמאנען. זכרונות, מתוקי זכרונות. וואס איז דאס וואס דער אייבערשטער חס ושלום שייך שכחה כביכול? וכי שייך שכחה קמיה קודשא בריך הוא? אזא שאלה פרעגט זיך. איז חסידות מסביר אזוי. מצד מלכות קען זיין א מצב חס ושלום כביכול וואס דער אייבערשטער פארגעסט, וואס הייסט ער פארגעסט? ער מאכט זיך פארגעסן כביכול. פרעג א בעסערע שאלה, דער אייבערשטער איז שכינתא דגלות, ער איז אריינגעקראכן אין גלות, דער אייבערשטער איז אריינגעגאנגען אין גלות, ער האט זיך געלאזט גיין אין גלות, וואס מיינט דאס? דער אייבערשטער לאזט זאל זיין א וועלט, זאל זיין א כאאס, זאל זיין, ס'איז א גלות, שכינתא דגלות, ער אליין איז אין גלות דעם אייבערשטער, ס'איז געווארן א מצב וואס איז שוין גוברים בו. קליפות וסטרא, עס איז היפך רצון העליון, עס דארף נישט זיין אזוי. מיר האבן דאס אויפגעטון, בחטאינו גלינו מארצנו, אז מיר האבן זיך געפירט אין אזא מין אופן וואס מיר האבן פארגעסן אויף דעם אייבערשטן, איז געווארן אזא מין מצב אז וואס, אז כביכול, ס'איז דא א מצב פון שכחה, אז דער אייבערשטער איז אויכעט אין גלות. וואו אבער איז שייכות דער ענין פון שכחה? ווי דער אייבערשטער איז געווארן א מקור א וועלט און זיך מתלבש געווארן אין וועלט, דארטן קען זיין צוויי אופנים, אדער אדער מען הערט ווי דער אייבערשטער רעדט די עשרה מאמרות, אדער מען הערט נישט, אז מען הערט, איז משמע ס'איז שוין יקוים, עשרה ניסים נעשו לאבותינו בבית המקדש איז גוט, מען הערט, מען הערט די ווערטער, אז מען הערט נישט, כרחל נגד זו נעלמה, איז יעמאלט א מצב פון שכחה, כביכול דער אייבערשטער האט פארגעסן אויף אונז, חס ושלום, כביכול אזא מין זאך. אבער אין סובב כל עלמין דארט נישטא קיין שכחה. אפילו בשעת כביכול דו האסט פארגעסן אפילו כביכול עס טוט זיך א מלחמה כביכול אבער וואס מיינסטו דער אייבערשטער פירט נישט די וועלט? ס'אלץ פירט זיך ווי ער וויל מצד סובב כל עלמין א איד בלייבט אלעמאל אין זאך מיט דעם אייבערשטן אפילו אין זמן הגלות סוף כל סוף דער אייבערשטער כביכול אט דעם ענין פון גלות האט דער אייבערשטער נאר געלאזט אין די מדריגה פון ממלא כל עלמין. אבער אין סובב כל עלמין איז חס ושלום דארט נישט דא קיין ענין פון שכחה, און דארטן שטייט עס בהתעוררות גלויה, אין שייך שם הפסק, די שכחה איז שייכות נאר אין שורש הנבראים מלמעלה, ולכן כשקיום התורה ומצוות דידן הוא באופן דבכל יום כחדשים, שעל ידי זה מאיר הגילוי דאור הבלי גבול גם באור המוגבל ווי גערעדט פריער, אין שייך ענין השכחה. אבל כאשר קיום התורה ומצוות דידן הוא בהגבלה, ס'איז בשעת א איד איז מקיים תורה ומצוות און ער איז מגלה ביי זיך די סובב כל עלמין, יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה, של אנכי מצווך היום, יעמאלט טאקע ווערט נתגלה דער ענין פון סובב. אבל כאשר קיום התורה ומצוות דידן הוא בהגבלה, שאז כשמקיים אותה המצוה בפעם שניה ושלישית, דער צווייטער מאל, דער דריטער מאל, אין לו אותו החיות כמו שהיה אצלו בפעם הראשונה, שעל ידי זה גורם גם למעלה שבאור המוגבל לא יהיה הגילוי דאור הבלי גבול, מזה נמשך ענין השכחה. בשעת ס'הערט זיך די סובב כל עלמין אין די ממלא כל עלמין, יעמאלט זעט מען קלאר בגלוי דעם אייבערשטנ'ס זיכרון. בשעת אבער מיר געפינען זיך נישט אין אזא מין אופן, יעמאלט הערט זיך נישט אן די סובב אין די ממלא, הערט זיך מער נישט די ממלא, און די ממלא קען זיין אן ענין פון שכחה. וכמו שבהוד, וכמו שבהוד. כשקיום התורה ומצוות שלו הוא באופן דהגבלה, משתלשל מזה שהתענוג שלו הוא בענייני עולם הזה, שזה התענוג בענייני עולם הזה גם בתאוות היתר הוא היפך הקדושה, על דרך זה הוא למעלה דעל ידי שזא סובב מסתלק ווי שטייט לשון אז קודשא בריך הוא סליק לעילא, עס הערט זיך נישט אן סובב, ונשאר רק המלכות ממלא. זה גורם ירידת המלכות להחיות הקליפות גלות השכחה. דאס איז די שייכות פון גלות צו שכחה. נתקשר זה עם מה שכתוב בהפטרה דשבת חזון. ידע אשר קונהו וגומר ישראל לא ידע עמי להתבונן. ופירש האריזל, וואס דער רבי רעדט אין מאמר שבת דברים ד' דארט געווען ערב ימי אלול פונעם אריזל דשור קוי. על העגל שעשו הערב רב במדבר, אריזל טייטשט, ידע אשר קונהו, דער עגל וואס אידן האבן געמאכט, ידע אשר קונהו, ער האט געוואוסט דעם אייבערשטן, די אידן האבן פארגעסן אויף דעם אייבערשטן, דער עגל אליין האט געוואוסט און געדענקט דעם אייבערשטן. על ידי שהשליכו הט"ז שכתב בו משה עלי שור, בכדי להראות בכדי להעלות ארונו של יוסף. ומבאר. דבט"ז זה היה כתוב השם י ל י, שם השני של השם בן ע"ב שמות, ס'איז אזא שם פון דעם אייבערשטן, י ל י, שהוא הממונה, וואס איז דער ענין פון דעם שם? ער איז דער ממונה על כח השור העליון. וזהו טייטשט דער אריזל, ידע אשר קונהו ישראל לא ידע, שהשור עצמו ידע שהוא משם קדוש, די שור אליין האט געוואוסט פון וואנעט שטאמט ער, ידע אשר קונהו פון שם יוד למד יוד פונעם אייבערשטן, א פון א חיות פון אלוקות. וישראל לא ידע, עמי לא התבונן, לא ידעו ולא התבוננו בזה, ואמרו שהעגל עלה מעצמו, פון זיך אליין, ולכן תעו אחריו. וזהו שראשי תיבות של ישראל לא ידע עמי לא התבונן, גיב א קוק זאגט דער אריז"ל, מורא'דיגע זאך, וואס איז די ראשי תיבות פון דעם פסוק ישראל לא ידע עמי לא התבונן, הוא י' ל' י' עלה, שלא ידעו ולא התבוננו, וזה שעלה השור הוא על ידי שם י' ל' י' ולכן אמרו שעלה מעצמו. יש לומר דפירוש זה וישראל לא ידע עמי לא התבוננו לימוד זכות על ישראל, זאגט דער רבי, אט דעם פירוש פון דער אריז"ל באמת ליגט אין דעם א לימוד זכות אויף אידן. שהסיבה לזה שתעו אחרי העגל היתה מפני שלא התבוננו בענינים השם י' ל' י' שלמעלה מהעולם. היינו וואס מיינט צו זאגן אז שגם אז עבדו את הוי' אפילו יעמאלט זענען זיי באמת געדינט דעם אייבערשטן. חס ושלום זאגן זיי געווען עבודה ממש עבודה זרה און פארגעסן אויף דעם אייבערשטן במזיד, ניין, זיי זענען געווען עובדי השם. אלא שכיוון שאז היו לפני הציווי דבכל יום יהיו בעיניך כחדשים, ס'איז געווען פאר מתן תורה, איידער די אידן זענען נצטווה געווארן אז בכל יום, לכן היתה עבודתם בהגבהה, שלכן הגילוי שהיה להם אז הוא רק האור שמלובש בעולם, און דערפאר ומזה נשתלשל שתעו אחרי העגל. אז זיי קענען פארגעסן די אלוקות, וויבאלד אז די רוחניות איז א מקור אויף גשמיות, איז א מקור אויף דעם גשמיות אליין, דאס האט ער געטראפן. וזהו גם שחטא העגל גרם לשבירת הלוחות, שעל ידי זה נעשה האפשרות לשכחת התורה, ס'איז די זעלבע ווארט פון שכחה. היינו שגם לאחרי החטא נשאר הקשר שלהם עם התורה, אפילו נאך דעם חטא איז געבליבן דעם קשר צום תורה, ורק שלימוד התורה שלאחרי שבירת הלוחות הוא בהגבהה שלכן שייך בזה הפסק, נישט פשט אז דורך דעם חטא האבן די אידן נישט קיין שייכות צו תורה, ניין, נאך די חטא איז ווייטער געווען די נתינת הלוחות, אבער דען אין אן אופן האט נישט שייכות שכחה. על ידי זה נעשה אפשרות שתהיה אומה ולשון שולטת בהם, כשהגילוי הוא רק מבחינת המלכות, יש נתינת מקום לגלות כנ"ל. זהו מה שכתוב זכור הוי' מה היה לנו זכור הוי'. ביי הצמח צדק, מה, וואס פשט מה היה לנו? מה הוא שם הוי' למילוי אלפים בגימטריא מ ה, מה, מה איז שם הוי' פונעם אייבערשטן. ולנו בגימטריא אלוקים, זאגט צמח צדק לנו איז די זעלבע גימטריא פון שם אלוקים, פירוש מה היה לנו הוא שהוי' נעשה בבחינת אלוקים, דאס הייסט גיב א קוק וואס איז דא געשען מיטן זכור הוי' מה היה לנו, קוק זיך צו אייבערשטער אז די מה די הוי' איז געווארן ביי אונז אלוקים. יש לומר דענין מה היה לנו בעבודת האדם הוא, וואס מיינט עס צו אונז אין עבודה, די הוי' הוא למעלה מהטבע, הוי' העכער פון טבע. ואלוקים איז בגימטריא הטבע, שגם כשישנו לאדם הצלחה שלמעלה מהטבע, עס לייכט שם הוי', ער האט הצלחה למעלה מהטבע, הוא חושב מיינט ער שזה טבע, ס'איז נארמאל. ויתירה מזו שלפעמים ההצלחה שלמעלה מהטבע גורמת לו לחשוב שכוחי ועוצם ידי עשו לו את החיל הזה. ועל דרך שהיה בעגל זה שעל ידי השם י' ל' י' נעשה עליית השור שלמעלה מהטבע, הביא אותם לחשוב שעלה מעצמו, דאס איז די פשט אין עבודה אז מה היה לנו. וואס דער עצה והעצה לזה הוא זכור הוי' שהעבודה תהיה באופן דזיכרון למעלה מהגבלה בכל יום יהיו בעיניך כחדשים שעל ידי זה מאיר הגילוי דהוי' אור הסובב גם שלמעלה מהתלבשות דאס איז די פשט וואס דער עצה אויף מה היה לנו דארף זיין זכור הוי' דארף האבן זכור הוי' דארף געדענקען דארף האלטן ביי שם הוי' סובב כל עלמין דורך דעם וואס מען האט באהאלט ביי די מדריגה פון זיכרון זכור. יש לקשר זה עם פירוש הבעל שם טוב על הפסוק דמה היה לנו הוא גילוי מה דהנשמה מה דהנשמה הוא עצם הנשמה שלמעלה מהתלבשות שקשור עם הוי' שלמעלה מהתלבשות בעולם על ידי זה באים לו עבודה דזכור עבודה שלמעלה מהטבע בעל שם טוב טייטשט אז זכור הוי' מה היה לנו אז מה א איד האט א מה פון די נשמה וזהו שוטה המאבד מה שנתנו דער אייבערשטער גיט דיר דין דעם מה, דער ביטול צום אייבערשטן, א שוטה איז דער וואס איז מאבד, די רוח שטות איז מחזק דעם מה. זאגט דער בעל שם טוב זכור הוי' מה היה לנו, אז מען דארף מגלה זיין די מה שבנשמה, זאגט דער רבי דאס איז די זעלבע ווארט וואס דער צמח צדק ברענגט, אז זכור הוי', פארוואס איז דער עצה טאקע אז מען זאל שטיין אין א מצב וואס מען האט נישט קיין שייכות צו שכרות, דערמאנען זיך און ביי זיך מגלה זיין דעם עצם הנפש וואס איז העכער פון די התלבשות וואס דארטן קען נישט זיין קיין ענין פון שינוי. זהו ציון במשפט תפדה ושביה בצדקה שהם ב' דרגות בנשמה, דער רבי רעדט אזוי, ס'דא צוויי מדריגות אין די נשמה, די נשמה איז פאראנען די ווי די נשמה איז העכער פון התלבשות אינעם גוף, חיה יחידה פון די נשמה. נאר געווענליך מיר פילן דאס נישט אלעמאל. עס ווערט נתגלה אין ספעציעלע מצבים, מסירות נפש, נעילה ביי יום כיפור קען עס נתגלה ווערן. אבער א איד קען הארעווען אויף דאס מגלה זיין אלעמאל, דאס נעמט אבער עבודה. לערנען אסאך חסידות, מתבונן זיין און טון מצוות, אסאך מצוות בקבלת עול, און געבן אסאך צדקה, און מען קען זוכה זיין צו צו גילוי היחידה, ווי איז די מעשה אז אמאל איז רבי שלמה קארלינער געקומען צום אלטן רעבן מיט זיינער א תלמיד, און געוויזן דעם אלטן רעבן אז דער תלמיד מיינער האט שוין זוכה געווען צו גילוי אליהו. האט דער רבי אים גענומען אין בית מדרש, און געוויזן רבי בנימין קלעצקי געזעסן און געדאווענט. און דער יונגערמאן האט יעצט גילוי יחידה שבנפש און ער לאכט זיך אויס פון זיין גילוי אליהו. גילוי יחידה שבנפש איז א הייליג ס'איז א הויכער ענין. איז איז דאס די חיה יחידה שבנשמה. די חיה יחידה שבנשמה איז שייך זיין אין גלות, ס'איז די עצם הנפש קען זיין אין גלות. אזוי ווי שכל קאן, ס'קען זיין אין גלות. עצמות, ס'איז העכער, ס'איז דארט נישט שייכות גלות. נאר דען דארטן קען זיין א מצב וואס ס'הערט זיך נישט. ס'איז סלוק לעילא, אין גלות איז עס סלוק לעילא, מ'הערט עס נישט אן. זאגט מען ציון במשפט תפדה, די ענין פון פדיון, תפדה. וואס דארף מען טון? מ'דארף נישט, מ'דארף עס פשוט מגלה זיין. דורך וואס? במשפט, משפט מיינט דורך לערנען תורה. דורך לערנען תורה. ושביה אבער, די נפש רוח נשמה וואס איז ממש אריינגעקראכן אין גלות און ליגט אין תענוגים גשמיים, דאס דארף זיין בצדקה, דאס דורך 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 מצוות מעשיות. דווקא דורך דעם, דורך ספעציעל דורך צדקה כפשוטו, אויף צדקה שטייט רחבה מצוותך מאד, ס'איז בלי גבול, א איד גיט א איד צדקה, ער רייסט פון זיך שטיקער, ער גיט אוועק געלט וואס ער דארף האבן, ער גיט עס אוועק צו יענעם, דאס איז א בלי גבול פון די נשמה, דורך דעם איז מען פודה אפילו די ניצוצות פון די נשמה וואס געפינט זיך אין א אופן פון התלבשות אין גלות. ויהי רצון שבקרוב ממש תקוים ההבטחה והעיר ציון במשפט תפדה ושביה בצדקה שיעמיד מלך מבית דוד הוגה בתורה ומשפט ועוסק במצוות צדקה וילחם מלחמת הוויה וינצח. כי יש לומר שזה שילחם מלחמת הוויה הוא על ידי העבודה בדרגת הנשמה המלובשת בגוף, שהעבודה בדרגה זו היא באופן המלחמה עם נפש הבהמית, ויבנה מקדש במקומו, שעל ידי זה יהיה הגילוי גם לכל העולם, דהחלונות דבית המקדש יהיו שקופים אטומים, שנאמר אור יצא לכל העולם, ויקבץ נדחי ישראל ויתקן את העולם כולו, לעבוד את הוויה וכל זה בקרוב ממש ובעגלא דידן. לחיים זאל זיין גוטע בשורות ביי אידן. זיין א נצחון למעלה מדרך הטבע, א מפלה פאר אלע שונאי ישראל לחיים, משיח נא. דארף זיין פרייליך. דארף וויסן מען שטייט אין מאמר אז דער אייבערשטער פירט די וועלט און עס איז סובב כל עלמין. ס'דא א גלות, די גלות איז א חיצוניות, מיר קענען חס ושלום זיך נארן און מיינען אוי וויי מיר זענען אזוי שטארק די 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 גוים היינט, זיי האבן זיך אזוי צוגערעדט צו די מלחמה, נארישקייט, דער אייבערשטער איז דער איינציגער בעל הבית, לא ינום איש שונאי ישראל, מ'דארף זיך שטארקן אין אמונה ובטחון, מיר וויסן דער אייבערשטער האט ליב יעדן אידן, און ס'וועט זיין א נצחון זיכער, עס וועט אלץ זיין גוט אך טוב וחסד וועט זיין צו כלל ישראל, פון דעם וועט ארויסקריכן די גרעסטע גאולה אם ירצה השם, אזוי איז עס, אזוי מוז מען זיין, אזוי אזוי איז דער אמת, אזוי איז עס. וואס מיר קענען טון, ווי דער רבי זאגט, מיר דארפן ביי זיך אליין מעורר זיין ביי זיך דעם ענין פון זיכרון, מיר לעבן העכער אביסל, בפרט אין די טעג, אידן שלאגן זיך דארטן, מען דארף זיך יא, ווי ווי, מען קען זיך נישט אריינלאזן אין די געווענליכע הו הא פון עולם הזה, מען דארף שטיין העכער, מען דארף געדענקען אז די מלחמה איז אין אונז אויכעט, ס'איז די זעלבע מלחמה. ווייסט דאך די לשון אז דער רבי האט אלעמאל גע'חזר'ט אז דאס וואס יואב בן צרויה געפינט זיך על הכלים דארטן איז ווייל דוד זיצט און לערנט תורה. דוד, יא, דאס איז לשון. דארף מען לערנען און דאווענען און צדקה. די עיקר איז אמונה און בטחון. דארף זיין פרייליך, זיכער ביי זיך. זיך, צו זיך, ס'איז בטחון צו דעם אייבערשטן. דאס איז דער גרויסער אייבערשטער. א פאר אראבער, די וועלט זאגט, די וועלט רעדט. וועם גייט עס אן. זיין גוט און צושטעלן. אלעס גוטס, ר' יחיאל מיכל.